Lero pa Nyasa VoiceBox, bambo Andrew Masauko Banda akubwera ndithu kunena kuti ayi, tikayang'ana kapena kuti kusiyanitsa pakati pa boma la olemekezeka Dr McCarthy Chakwera ndi boma la olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, Amalawi ambiri muvomereza kunena kuti ayi, tikati tinene chilungamo, a Professor Arthur Peter Mutharika dziko litu akuyesetsa kuliyendetsa bwino. Zinthu ngati mtengo wa chimanga, mtengo wa simenti, mafuta paliponse akupezeka, zinthu pang'ono pang'ono zikupita kwabwino. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tamvera amene wa bambo Masauko Banda, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Moni moni Amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji? Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera m'boma la Mangochi, amene ndine mneneri wa Mangochi Concerned Citizen komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa Malawi First, the People First. Amalawi anzanga, ndabwera madzulo ano ndi mawu ofuna kuchenjezana kapena kuti kulangizana, komanso nthawi yomweyo tidzudzula. Amalawi anzanga, choyambirira ndikufuna kuti tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo. Tikufuna tithokoze Chauta na Malenga, Allah Subhanahu wa Ta'ala, chifukwa cha chifundo chake chosaneneka. Zoonadi Allah ndi mwini mtendere. Tikufuna ndinene ndiwe m'bale wanga lero, Mmalawi okhudzidwa, nzika yeniyeni yokonda dziko lake, kunena kuti tichenjere, tisamale, tikhale oyang'anitsitsa ndi anthu andale. Ifeyo ngati nzika za Malawi tikhale ochenjera, osamalitsitsa ndi oyang'anitsitsa ndi anthu andale. Chifukwa chani ndikutero? Chifukwa chonena kuti tisayiwale kuti pa 16 September tidavota, tinatuluka ochuluka, ndipo tidapanga chiganizo tonse Amalawi, chinthu chimene sichidachitikepo mdziko muno, ndipo ngakhale andale ena sadaganiza kuti zimenezi zingachitike, mmene chidayendera chisankho ndi mmene anthu tidasankhira. Amalawi anzanga, ndikufuna mongokumbutsana, tikumbukire kumene tachokera. Tinali pa mavuto osowa mankhwala mzipatala mwadzaoneni, tinali ndi mavuto osowa ntchito, tinali ndi mavuto osaganiziridwa ndi boma limene limatolera msonkho kuchokera 2020 kufika 2025, pamene takhala tikuona mavuto, kusowa kwa mafuta, kusowa kwa fetereza, kusowa kwa chakudya, kudula kwa chimanga, kusakhazikika kwa mitengo pa msika, kusapezeka kwa ndalama ya forex ya maiko akunja. Izizi zakhala zikuzunza moyo wathu, ndipo tikukumbukira unena kuti tidafika pena Amalawi tikanena kuti alipo amene angathetse mavuto amenewa, tonse tinkakayika kunena kuti sizingachitike, kunena kuti sizingatheke kuti mafuta angadzabwererenso kudzakhala normal mma filling station, kunena kuti nzosatheka kuti chimanga chingadzatsikenso kukhala pa mtengo wabwino 50,000 kapena 45,000 thumba lolemera 50 kg. Izi Amalawi tinkakayika. Tinkakayika zonena kuti mafuta ophikira, mwachitsanzo 2 liters, ingachoke pa 48,000 kudzafika pa 16,000. Tinkakayika. Ndikuti tu 48,000 2 liters lerolo ikugulidwa 16,000, ena akugulitsa ma 15,000. Izi sitinkaganiza ayi, ndipo sitinkakhulupirira kunena kuti thumba la simenti lingachoke pa 50,000 nkudzafika lero 30,000, komanso Duracrete ndi masimenti ena afika pa 27,000, 28,000. Izi sitinkaganiza kuti zingachitike. Amalawi anzanga, zonena kuti chimanga chinalipo mdziko muno kuti lero tingamalankhule za venda nkumadandaula, komanso ena nkumalankhula mosonyeza kuti boma silikuchita bwino kuwagula anthu chimanga, chikhalireni adalengeza kuti amayi ndi chimanga abweretse, kufikira pamene iwo sanabweretse, boma linapanga chiganizo chokayitanitsa chimanga ku Zambia. Tivomere lero kuti tingakhale opanda chilungamo ngati sitinena kunena kuti boma ili lilipoli likuyesetsa, ndipo kuyamikira palibe cholakwika. Timpatse credit Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri amene sakufuna kukhumudwitsa ife amene tinamukhulupirira Amalawi. Tinene zoona pano, kodi ndi ndani ankakhulupirira onena kuti fetereza angapezekedi, oti anthu 1 point chakuti miliyoni angagule fetereza otsika mtengo pa mtengo wa 10,000 thumba lolemera 50 kg, matumba awiri munthu ndikumagula 20,000? Ndi ndani amene ankakhulupirira? Ndi ndani amakhulupirira onena kuti kulowa kolowa kovoteredwa mu September kufika Okutobala zingatheke kuti fetereza apezeke otsika mtengo kwa abale athu osaukitsitsa, komanso chimanga chitsike mtengo, komanso ndalama yakunja iyambe kupezeka, mafuta paliponse? Ndi ndani ankakhulupirira izizi? Ndikulankhula mokumbutsana ndi mochenjezana kunena kuti pali ena amene sakufuna kuvomereza, mwachitsanzo anzathu a MCP kudzera mwa mneneri wawo Jesse Kabwira. Ndizoona lero, Amalawi anzanga, tinganene kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika mu masiku ake 100 amene akhalawa, mu miyezi yake 4 imene akhalayi, tingayerekeze ndi zaka 5 zimene akhala Chakwera mu zochitika za mdziko muno? Yankho kwa amene ali achilungamo, ngakhale ali a MCP, avomera kuti ayi, Professor Arthur Peter Mutharika mu miyezi 4 iyi amuposa Chakwera mu zaka 5 zimene akhala akulamula dziko lino. Koma ngati pali chabwino chachikulu chimene tinganene MCP ndi timu yawo chimene apanga, ndiye kuti ndikupereka mavuto amene sadachitikepo mdziko muno mu mbiri ya atsogoleri a dziko lino la Malawi. Mapurezidenti onse amene takhala tikuwagwiritsa ntchito, palibe purezidenti amene adaperekapo mavuto ndi zilango, zipweteko ngati imene adachitira Chakwera ndi Malawi Congress Party yake imene ili ya Lazarus Chakwera, MCP. Tinene zoona, tikafuna kuti tikumbukire bwino ndipo tithe kuzindikira kuti Mulungu amatikonda, tiyelekeze mavuto amene tidaonana nawo nthawi ya MCP nthawi ya Kamuzu ndi mavuto amene tidaonana nawo mu MCP mu nthawi ya Chakwera, Chakwera wajawani. Tikati tiyelekeze mu nthawi ya democracy, tiona ndithu kuti mbiri yadzichitikira, mbiri yachitika mwamphamvu. Ndipo amene tingathe kuwafanizira apa ndi Abakili Muluzi, acheya, ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika mu 100 days yake watha kubweretsa mafuta mdziko muno, watha kubweretsa petrol mdziko muno, watha kubweretsa forex mdziko muno, watha kubweretsa fertilizer mdziko muno, wakonza mavuto azakudya atha, komanso kukhazikika kwa ndalama ya kwacha ndi kukhazikika kwa mitengo ya zinthu zosiyanasiyana pa msika mu 100 days yake. Ndikunena kuti afanana ndi acheya Amuluzi. Amuluzi mmene makwana 100 days yawo, adachita chotheka kuti maphunziro aulere adachitika mdziko muno, ufulu unapezeka, ndalama zinambapezeka m'matumba mwa anthu, komanso starter pack ankapereka ndithu tima 1 kg kaya tinali tima 2 kg ta fertilizer amene anthu adadzala mbewu ndi fertilizer, anthu amathira m'minda mwawo nakolola. Amayi Joyce Banda mu nthawi yawo adapanga amene imatha 100 days, mafuta adali akusowa nthawi imeneyo mulamuliro wa Bingu, koma mayi Joyce Banda amene amalowa mu masiku 100 anakhala atabweretsa mafuta mdziko muno, adathetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi mdziko muno, komanso adayesetsa kugayira azibambo amene ankabandula njinga za moto. Tinene zoona pano, mmene imatha 2 years ya amayi Joyce Banda, anali atapere atamangira anthu manyumba ogona anthu osowa, komanso anali atagawa mbuzi, anali atagawa ng'ombe, anali atayambitsa ndithu akabaza a njinga za moto zimene mukuziona lero. Anthu achita akabaza ndi njinga za moto anayambitsa ndi mayi Joyce Banda mu zaka 2. Chimodzimodzi a Professor Arthur Peter Mutharika mu zaka zawo. Koma koposaposa ulendo uno ndiye Professor Arthur Peter Mutharika akugwira ntchito ndi chipani cha DPP. China, Amalawi anzanga, chimene ndifuna kukuchenjezani, chenjezochi ndikuyamba kufotokoza kaye zonse zimene tingathe kuzitchula lero, zimene wandale, wandale amene sakonda dziko lake, kaya ndi UDF, kaya ndi MCP, kaya ndi UTM. Amene maganizo awo akungofuna atadzakhala president sangazifotokoze zabwino zimene zachitika kale mu zaka, mu miyezi 4 imene yachitika, mu 100 days imene a professor akhala mu office. Amalawi anzanga, ngati sitinena molungama kunena kuti zikuoneka kuti nduna za boma zikuyesetsa kugwira bwino ntchito, komanso tizipange congrats, tizifunire mafuno abwino, tinyade nazo: a Ben Phiri, nduna wa maboma ang'ono, a Rosa Mbilizi, nduna ya zaulimi, a Mwanamveka Joseph Amuna, nduna ya zachuma, a Gangata, nduna ya zachilengedwe, a Chisale ndi a Mukhito, nduna ya internal security. Atchuleni ochuluka amene alipo, amene tikutha kuwaona ndi maso amene akuthamangira. Tinene zoona pano, mwayamba bwino ndipo ayamba bwino. Chimene chikufunika, tichotse maganizo onse a ndale. Chimene tikufuna ife, sitidya ndale. Akakhala ndale taziona, amene amaganiza ndale kukhala akuchita ndale mpaka zaka 5 taona, ndipo dziko tavutika. Kodi ndizoona lero tingayime ndikulankhula monyoza Mulungu kunena kuti chisankho cha ife Amalawi chidali cholakwika, poyang'anira ndi mmene akuyendetsera dziko a Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP, komanso nduna zawo zaboma zimene azisankha? Tikuyamikireni a Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti kuchokera nthawi imene mwalowa mboma mwaoneka kuti chibwana simukufuna. Izi tikutsimikizira kuti chibwana simukufuna, ndipo mukufunitsitsa kuchita deliver zimene inu mudatilonjeza. Pamene mwachita kale reshuffle kanthawi kochepa, zasonyeza kunena kuti chithunzithunzi chimene chili mumtima mwanu ndi maganizo mwanu ndi chofuna kutumikira Amalawi. Amalawi anzanga, chenjezo chimene ndikufuna kulankhulano tsopano, tichenjere motere: anthu amene amaoneka ngati ndi odziwa business, amene amaoneka ngati ndi anzeru, anthu amene angaoneke kuti ndi amwayi, kuti anangobadwa kuchokera kwa makolo awo kukhala mabilioneya, kukaphunzira masukulu akunja, kuchita zinthu zosiyanasiyana, ndikumaoneka ngati iwo ndi okhoza, pamene utsogoleri sangathe kuyendetsa dziko. Chimene sangathere kuyendetsa dziko nchonena kuti iwowo kunachuluka uine ndine, uine ndine umene udachulukira, chifukwa choti sanagonepo ndi njala, sayidziwa njala, sadziwa nyumba yodontha, sadziwa mmene anthu amaungira mzera, sadziwa kuti fetereza amasowa. Iwo anangobadwa ndi kukula ali mu mtendere. Komanso pali ena amene anabadwa ali osauka, koma ndi oledzera mwachangu ndi mtendere umene iwo Mulungu adawapatsa, safuna kuganizira ena pa mavuto amene akukumana nawo. Ndiye ndimafuna kuti ndichenjeze, tichepetse kubwekera pa zinthu zimene chifukwa choti wina wake kaya wawina lotto, kaya wina wake wapeza scholarship kwina kwake, kaya wina wake wasankhidwa kukakhala mtsogoleri kapena kukakhala wazochitachita zina zake, kaya ndi ku United Nations, kaya ndi kubungwe lanji, kaya kuchita mabizinesi ake mopambana, chimene chikufunika, timfunire zabwino ndipo timpempherere kuti zabwinozo azigwiritse bwino ntchito. Komano tisafike pa point yoona ngati kuti chifukwa choti wapeza mwayi wa zochitika zina, kaya za malonda, kaya za sukulu, kaya ndi zina zoterozo, tione ngati angathe kudzakhala mtsogoleri. Sizoona. Mochenjeza tinene pano nena kuti tidataya mwayi poganiza nena kuti anthu amene amalankhula bwino, otha zizungu, otha zichewa, ochita ma push-ups, onyamula zinthu zitsulo, kumapanga zina ndi zina, tinkaona ngati iwowo ndi amene angathe kutsogolera dziko lino. Koma tinazindikira lero Mmalawi, ndikukhulupirira kuti Amalawi anzanga simungapange zimenezi zoopsazi kuti wina angatinamize, chifukwa panopa chimene chikufunika nchoti ntchito idzilankhula kwambiri kuposa mawu, kusowa kuposa pakamwa. Ntchito za manja a munthu zidzinchitira umboni ndi kumalimbikitsa ife Amalawi kuti ameneyoyo ndi chipani chake chitakhala kuti chikuyenda mboma nkupitiriza zimenezo. Choncho tikuchenjezeni Amalawi nonse kuti musamale ndi anthu olubwalubwa chifukwa cha mkwiyo wa ndale, monga ngati imene akuchitira mneneri ndi secretary, I mean secretary wa chipani I mean mneneri wa chipani cha MCP, amene akulankhula motsimikiza anena kuti 100 days Amalawi atopa ndipo akumufuna Chakwera kuti abwerere, dziko lonse akulira. Ndizoona? Ndikukhulupirira kuti sizoona. China ndikufuna kunena kuti anthu amene munali mboma, makamaka chipani cha Malawi Congress Party ndi inu a President aChakwera, ndikupempheni ine nzika yokhudzidwa amene 2020 voti langa lidalipo pa inu ndipo munalowa mu mpando wa president ine nditaponya voti langa kuyenjezera mavoti anthu ena, ndikufuna ndikupempheni kunena kuti m'masiku a inu mmene mmalamula mdziko muno munakhala anthu akumangidwa. Munaona Professor Arthur Peter Mutharika, inu sikuti munganene kuti simmadziwa, anatsekeredwa mabanki, akhala akufuna kudzatengedwa kuti akamangidwe. Inu munakhala chete, ndipo mukafunsidwa mmanena kuti inu simungalowerere chifukwa inu mmakhulupirira malamulo, rule and law. Komano chimene ndimafuna ndinene nchonena kuti pamene aChisale amamangidwa, aMukhitho amamangidwa, a Ben Phiri amamangidwa, aMwanamvekha amamangidwa, a Henry Musa amamangidwa, atchuleni, inu munalipo. Mmene amamangidwa mzimayi uja anali commissioner wa MEC, kaya ndi mayi Jean Mathanga, kaya ndi mayi ndani amene aja, inu munalipo. Ndipo amamangidwa inu mukudziwa kuti amamanga chifukwa choti akuti amayenda convoy yanu ikubwera mbuyo. Simunalankhule kanthu. Munkanena kuti inuyo sizikukhudzani zimene akuchita apolisi, sizikukhudzani zimene akuchita amakhoti. Koma kodi munkanena zoona? Mwaoneka kuti ndinodzikonda ndipo munkanama, chifukwa statement yanu imene mwalankhula yonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika komanso boma kapena kuti chipani cha MC cha DPP chikumanga anthu, kodi zasintha lero? Mmesa inu mmanena kuti mu ofesi ya president kapena kuti chipani chilibe mphamvu iliyonse yomanga anthu, koma apolisi ndi khoti? Tsopano lero zasintha bwanji kunena kuti malamulo a dziko omanga ma law enforcers ndi judiciary ndi imene imapanga zonse zokhudzana ndi munthu wopalamula? Lero nchifukwa chani mukunena kuti akumangidwawo a MCP akumangidwa ndi chipani, akumangidwa pa nkhani ya ndale? Bwanji nthawi ija munkakana? Ndiye ndimafuna ndipereke uthenga uwu kunena kuti muzitha kuthokoza nzanu akamachita zinthu. Munasiya mafuta atasowa mdziko muno, nzanu wakonza. Munasiya chakudya chitadula, nzanu wakonza. Munasiya katundu wa mitengo, mitengo ya katundu osiyanasiyana atapenga pa msika, ali osakhazikika, nzanu wakonza. Tchulani chimene mungathe kuchitchula ngati muli achilungamo. Ndimafuna kunena kuti inuyo ngati president wopuma mukuyenera kulemekezedwa. Kaya mudzayimanso 2030, kaya simudzayima, koma inuyo kuti mudzakhala mukudya misonkho yathu ife anthu osauka mpaka kufa kwanu, mudzakhala mukudya misonkho ngati president wopuma. Choncho ndikupempheni kuti mudzipatse ulemu, mukhale chete, mulankhule zokhazo zimene mukuona kuti akulakwitsa anzanu. Dzudzulani monga amachitira Peter. Professor amati zikakhala kuti sizikuyenda bwino amanena kuti ayi, padali pano anthu akuvutika. Ndipo inuyo mukanakhala mwayi bwenzi mukuziona zimenezo. Koma zimene mwayambazi zomangolankhula zinthu, anthu akumangidwa awayi ndi zifukwa zokwanira, inu nkumayikira umbuyo, ndiye kuti sizikukhala bwino. Inuyo pokhala mtsogoleri mukanaonetsa kunena kuti mukutha kuona tsopano pamene muli kunja kwa boma kuti awa ankalakwa, awa ankalakwa, chifukwa mwina nthawi imene munali pa president simmazindikira kuti akulakwitsa, kuti nduna zanu zikuba chuma simmadziwa. Koma panopa tikupempheni kunena kuti muchite kulungama, muyime pa chilungamo kuti zinthu zikuyendereni bwino. Tikufuna ineyo ngati nzika ya Mangochi komanso mneneri wa Mangochi Concerned Citizen tithokoze municipality ya Mangochi, tithokoze council, town assembly ya Mangochi, chief executive officer ndi timu yake mmene agwirira ntchito yochotsa zinyalala pa St 3 Augustine 3 pamphambano pamene panali zinyalala za nkhaninkhani. Tikuthokoza chifukwa chani? Ndikuthokoza m'malo mwa nzika zokhala mu mzinda wa Mangochi chifukwa chonena kuti litter bin imene amanga pamenepa inadzaza, ndipo nthawi zonse akamachotsa zinyalala samayeretsamo mu litter binimo. Koma panopa tikuthokoza kuti ayeretsamo mu litter bin, pamene munthu amene angatenge wilibala nkukaponya zinyalala zake pambali osakhala mu litter bin ameneyo ndikuganiza kuti Tikuyenera tipange ma bylaw kunena kuti adzitha kulipitsidwa akagwidwa, ndipo aliyense akhale mlonda wanzake. Tonse amashopu, tonse amene timachita mabizinesi mozungulira malo amenewa a St Augustine 3 Primary School. Tikukuthokoza a municipality, a town assembly, pamene mwapanga chiganizo chokumba maenje oyenjezera ngati mabini oti anthu adzitaya m'maenjemo, kuti matrakita akamabwera kudzachotsa zinyalala azichotsa mudzenjemo. Iyi ndi step yabwino kwambiri. Mumve kuthokoza kuchokera kwa ine, mneneri wa nzika zokhudzidwa za Mangochi. Tikupempheni, pempho lathu ndilonena kuti msewu ochoka ku CCAP, kuchoka Mutala mbali ya CCAP kupita Depot, pamene contractor amamanga ngalande, madzi aja adakali odzaza, sanachotsedwe. Komanso pamene anayimika ntchito, chimene akadachita, olo akhalatu omangamanga, tikumanga manyumba, ndiye pali zina zake zimene zatsala zimene zitha kuchita disturb kapena kupereka ngozi, timazichotsa nkukazika malo oyenera. Timafuna tipemphe kudzera kwa inu, chief executive officer, komanso ena nonse nzika zokhudzidwa amene mungathe kupereka uthengawu ku municipality, kunena kuti zinyalala zikupezeka paliponse. Mwachitsanzo, msewu wochoka ku ama ukajoyinana ndi msewu umene ukuchoka kuseri kwa msika, kudutsa katulukira ku Escom, kudzera kuseri kwa chipatala, pali zinyalala zimene zayamba kubadwa pamenepo. Payamba kubadwa bini pamenepo yotayirapo zinyalala pamphamba anoti munsewusewu moyang'anizana ndi chip yakale. Tikupempheni a town assembly kuti muchotse zinyalala zimene zisanachuluke, komanso muuze mavenda onse okhala pamenepo ndi anyamatana amene amasesa asaunjike pamenepo zinyalala. Tikufuna tipemphe kuti awa amene amakonza ngalandewa achotse miyala ndi mchenga umene aunjika pafupi ndi restaurant ya Dangos. Pamenepa pakhoza kupereka chiopsezo choopsa, ndipo anthu akhala akugwa pamenepa ndi njinga, magalimoto maononga mabampala awo kugunda miyala pamenepo. Iyi ndayika kachingwe ka reflector, koma nkosakwanira. Achotse zimenezi, akayike malo oyenera. China tikufuna tinene kuti pa nkhope pa Maluku Tours komanso ahadi ya pasoko, pa conjunction imene pali pasoko, pamene anamanga chi container, anamanga chi tin house ma contractor, panaunjikidwa chidothi. Chidothi chimenechi chikuzunguza anthu kwambiri, komanso anthu akumatha kugunda napo kapena kugwa kumene anjinga, chifukwa choti chaonjezera kuchepetsa malo pamalo amenewo. Timafuna tikupempheni, town assembly komanso aMangochi municipality, ameneyi ndi contractor wanu, popeza sakugwira ntchito pano, achotse zimenezi, chifukwa pamene paja sipakuyenera kukhala kampu. Ngati akufuna kuti pakhale kampu yake iye ngati contractor, mpatseni malo olo pamene panali PVHO moyang'anizana ndi office ya education, akamange pamenepo chi tin house chake, atenge zonse zofunikira, zipangizo, akaike pamenepo, chifukwa sipakuoneka bwino pasoko pakona yopita tikamachoka kutuluka msewu waukulu wopita ku Bay, tikamalowa kuti tikulowa ku Assemblies of God kapena ku Seventh Day. Msewu umenewu ndiwoti umakhala busy nthawi zambiri. Pa conjunction pamenepa sipakuoneka bwino. Chi tin house chichokepo, apeze kokachiyika. Komanso gravel, chidothi cha gravel chimene chinaunjikidwa m'mbali mwa tala, chofunika chisamutsidwe. Padali panopa mkati mwa msika, mkati mwa tawuni, muli maenje ambiri, malo ochuluka mmene mwakhazikika madzi, mumakhazikika madzi. Mwachitsanzo, msewu wochoka ku chipatala, kuchoka ku Escom kudzera mbali mwa chipatala kudzafika kuseri kwa msikako, msewu umene uwu ndi malo ambiri oti kufuna doti. Chotsani gravel amene muponye kumeneku, kumene amati madzulo anthu akaweruka amatseka msika uja, amatulutsa nsomba kuima mbali mwa msewu, mumagulitsa kukhala mbali mwa msewu, pakudzaza madzi pena pake pamene gravel wangokhala uko, akusowetsa anthu mtendere kumbali amayendedwe. Tantengani inu a municipality, a town assembly, uthenga ndi umene: gwiritsani ntchito tractor yanu, nyamulani gravel amene uja, samutsani chi tin house chimenechi pamene paja, anthu adzipangapo malonda. Pasoko ndi malo a business moyang'anizana ndi Maluku Shop. Pamene paja patsekedwa chifukwa cha chitini house komanso chifukwa cha chigravel zimene zili pamene paja. Palibe machine ena aliwonse amene ali pamene paja kupatula chinyumba chokhacho chikuyipitsapo. Ndiye muchotse zimenezi. Uwu ndi uthenga umene ndikupititsa kwa inu a town assembly komanso a chief executive officer a Mangochi Municipality kuti zimenezi zikonzedwe. Ngati audio yanga ikakupezani, ngati mungathe kuimva bwino lomwe, tachitanipo ndi kanthu, zimene zichokepo, zichokepo pamene papa. Ndi mawu amenewa, tithokoze Amalawi nonse amene muthe kutsatira audio yanga. Pepani yatalika, koma ndisiyire pompa. Tibweranso mawa lino ndi audio ina chifukwa zolankhula zachuluka. Ndi mawu amenewa, tikuthokozeni nonse. Mulungu akusungeni, Mulungu adalitse Malawi, Mulungu ateteze Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wathu wa aliyense pakali panopa for 5 years, komanso ateteze chipani cha DPP, komanso ateteze nduna zonse za boma, azipatse mtima wogwira bwino ntchito motumikira Malawi. Musayiwale inu anzathu a chipani cha DPP amene mukulamula, kutsogolo kuli 2030 kumene mudzafunenso anthu. Mukagwira ntchito bwino, Mkulukuta Moyo adzakusiyani muli pabwino molingana ndi ntchito zanu, chifukwa aliyense adzalandira molingana ndi mmene akugwirira ntchito. Mwakoma nonse, zikomo, zikomo.